lah ka wang. Nyo ko, nyo kanduang lamak tu. Baik, sudah, Kak. Bismillahirrahmanirrahim. Alah, yo agak baik tu, Mak. Yo jan itu, itu. Pahik, di dalam pahik tu bacari lomaknyo. Aia itu juo nan diminum urang, apo dek lomak raso di urang. Itu deh. Duo tingga rokok ni, kan? Isok salah dulu, Mak. Beko dicari pulo kalau ko. Kalau buka, ado cecek lai. Baa namo lah. Alamak, disuruh ni. Jadi je lah. Itu je, Mak. Jadi, baa tu dek lai yo tibuang di situ. Panjang carito yo, Mak. Di Peten iduik kini lah payah pulo tu. Jadi, rencana kini ko nak di rumah ka, itu nakal. Kini nak mintak akal bagai ko, Mak, kini ka itu dah. Di Peten yo nan dak amuah kini lai, nan lah kamari sondek. Lah, tu mah, dek, pulang potang. Samo sa nampak den, istilahnyo kini lah kecek-kecek dan poteh bitu dah, gitu nama. Yo. Ah, yo. Tapi kok di rumah, yo. Kok di rumah, yo, bataba-taba awak di rumah mah. Sabab kalau pitih, kalau di kampuang, ayo ndak cando di rantau deh, dah. Yo sulik tapi, ayo bapandai-pandai ang dah. Kalau di rumah kah, namuah ngako a nyo sah, tapi tu amuahnyo kalau di rumah kah, korojo nan banyak, pitih yo ndak. Tapi kalau lai amuah garik, sakadar untuak makan lai. Nah, itu nyo, kok ado, makan saketek, kok porak, kok sawah. Nah, itu intinyo tu. Dan ko mah pandang jeko nyo. Nah, itu pambarian dan ternyata, simak-simak lah dang dah, kicap-kicap, bilang kantua. Kalian ko makan, di jarang aia lu, jarang nasi lu tu. Jaleh, Mak. Oh, kateh salah dan dulu. Bilo-bilo lah dan kiko baliak. Nyo, rokok lah abih pulo, ah. Ah, kateh dan dulu, di. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.